Mwanonse madzulano lero soti masana kuneni nkotentha madera ambiri komabe lero mabanda kucha kunazizira ndi matikona 10 ku Kasungu bwana ndege la Muzulongwe komanso bwana ndege la Nzuzu kunazizira ndi matikona 12 ku Nkatabe komosa ku Mulanje komanso ku Mzimba. Tembengo ofunda mawa ya kumasana wasakha wadzuwa tichangululu madera ambiri komabe usiku uno ndi mabanda kucha kupitira kuzizira madera ambiri choncho pakena kufunda komanso kuvala mokwanira. Izikhaye mwefa mdziko muno mufika mphepo zomwe zitenga nyonso chepa faika madambiri mdziko muno kuimsa madambiri kuzikhala kopanda mitambo komabe usiku ndi mabanda kucha kuzira ndithu. Oro usiku uno madambiri kukhala kopanda mitambo ndithu komanso kuzira kamacha mawa nyengozi zazafika wachimake kulongwe kunchinchi ku Kasungu ku Nzuzu ndi kulumphi matikona 10 14 ku Blanta ya Kuzomba ndi ku Mulanje kuzazira pang'ono matikona 16 madambiri amphere mwa nyanja. Dzuwa lizaonekatu mawa madera ochuluka ayikhacha kumpoto kacha pakati phere mwa nyanja komanso kumwera kwa dziko lino. Kuzatenthatu mawa cha kumasana ndi matikona 31 kwa Ngabu ndi ku Nsanje 30 madambiri amphere mwa nyanja ningofunda pang'ono kuyembekeza ku Nzuzu ndi kulumphi matikona 25. Dzuwa zapitira kuomba mawa cha kumasana madambiri a mdziko muno ayikhacha kumwera kacha pakati phere mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Lero kafika mkucha uno lolemba nyengo wadzuwa imene zapita soto madambiri a mdziko muno komabe mabanda kucha kuzazizira monga kudedza ndi matikona 12 14 ku Mulanje nthawi imweyo kuzangofunda pang'ono matikona 18 ku Nsanje. Palayi pano zayengo zomwezi usiku wabwino.